Hai guys, kembali lagi di channelku. Hari ini aku mau ngasih tahu squishy baruku. Oke, yang pertama ada ini si burung hantu. Ini depannya. Ini aku squishy ada depannya. Ini belakangnya agak polos soalnya kayak ada di sini gitu. Yang kedua, aku punya peach yang warnanya agak merah ke peach. Ini belakangnya, ini agak polos. Polos. Ini baru beli pertama kali sudah keras ya. Oh, sudah robek. Robek. Ini depannya, misalnya itu kayak biji-biji. Ini tuh agak lama. Next, Guys. Tiga. aku punya jumbo chica yang pink. Ini sama ya. Ini yang kayak hati. Ini Dia jatuh cinta. ya jatuh cinta kepada orang yang salah. Kau jadi si sahabat kan? Kayak ini depannya. Ini belakangnya agak polos. Ini soalnya kayak rambut-rambutnya gitu ya guys, diikat gitu. Terus itu ini ada pitanya. Ini soft, ini slow, oke. Sama ini, Itu sama. ya ini sama. Ini buntut. Kalau kita pegang kayak gini, dia mau loyo-loyo guys. Kepalanya. Oke, itu aja videoku. Kalian harus like, thumbs up, like, comment, and subscribe. Bye bye.